Kotak pusaka ini talak boleh lu buka, kecuali dalam keadaan terdesak. Oh, tasodak. Terdesak. Oh, sesak. Ah, suka engkau lah. Ini kotak wasiat. Guru, kami berdua akan menjaga amanah guru sampai titik napas terakhir. Iya, Guru. Bagus. Ingat pesan gue, ha? Iya, Guru. Jangan disalahgunakan. Siap, Guru. Haiya, lu orang jangan suka nakal-nakal di daerah orang ya. Nanti lu tidak bisa balik sini mah. Ah, betul, betul, betul. Mata kaki jaga. Tapi kalau alah tiga, bawa satu ah. Betul. Untuk guru ah. Eh, dia dengar ah. Mudah-mudahan tahu. Eh, tolong gua ya. Oh, iya. Gua dalam sendiri. Boleh tagak, Guru? Ah, berdiri ya. Berdiri. Mak Pono. Nampak-nampaknyo kita ni tak lama lagi. Tinggal menunggu hari. Maklum. Hah? Lu orang cakap apa? Kami berunding. Selepas ni kami nak ke mana? Iya. Sudah. Gua harap lu selamat di kampung orang. Iya, Guru. Siap, Guru. Hati-hati di jalan. Iya, Guru. Kau pegang, Mak Pono. Selamat jalan. Iya, Guru. Salam, Guru. Aku salam. Guru. Hei, lamo bana dah lai. Cincin tidak. Beko. Terkesan aku tangis si guru. Tapi caro guru ndak lamo. Ya, Cancen. Awak seperti lu orang suka curi-curi kesempatan lah. Awak ni serpo guru tadi, Guru. Tak boleh. Bukan boleh. Ya, Guru. Sudah. Saya salam cincin, Guru. Nanti tak jumpa lagi, saya salam. Itu jatah den. Wah, titip aja nanti ya. Hati-hati di jalan. Selamat jalan. Saya tak tega nak tinggal dia. Guru. Guru. Eh, Guru. Sudah, lu salah pijak kaki gua tadi ya? Iya. Ah, bodoh. Pijak lagi aku.